Saib los nag kev puas tag. Tej no twb txoj kev no mus rau ze rau zos xwb, tiam sis nom tswv twb tsis tuaj pab pej xeem ua ib qho li. Yog vim li cas kom cov me nyuam kawm ntawv niaj hnub mus kawm ntawv, mus tsheb maiv los mus tsis tau, mus ko taw los nplua thiab. Saib, ua, muaj lub niag tsheb kaij khuab ntawm ko tiag lauj, tsis laib tiag lauj. Saib os, Hmoob thoob ntuj sawv daws saib na, nyob rau teb chaws no txom nyem tas tas li, tsis muaj kev pob zeb kev luam, roj hmab mus mus li no xwb na. Ntuj nag thiab txom nyem tag npaum no lub yuav cas ua thiab lauj. Pom qab hais li lauj, nom tswv es tsis quan tâm txog li. Cia pej xeem ib nyiam ua cas ua, tej no yog txoj kev no yog ib hom pej xeem npom poob nyiaj los qhib xwb, tab sis ntuj nag mas mus tsis laib li. Ua yuv, hnub no tog em no niam tiag lauj. Ua, tsom tob tag npaum no yuav cas li lauj. Tiag lub ne, hais tag ntuj, tuaj thoo lus looj lub xwb. Yog koj tog em na ko cas mus tau lawm. Khiav twg thiab lauj. Ntshe ua tsis laij npeej tag ces khiav tsev xwb. Saib mas nplaum tag npaum no cas mus laij na. Nplaum cuag ncuav. Cov no thaij no rau peb tsoom Hmoob saib peb txoj kev khwv noj khwv haus thiab txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Peb cov Hmoob uas nyob rau ntawm thaj tsam no mas mus ua teb mas khwv tas tas li tsis muaj kev mus. Hnub twg peb mam tau zoo. Kuv mus ko taw, txog ntsam taj laj mus yuav txhua qhov los rau cov neeg de kas fes tau noj. Yeej tshaj mas thooj tij nyag ntu no es yus mus laij kas fes tim no. Li no xwb.